Royal Tea. To wi swit, swit mama Salone. Na wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fambul dɛm, una wɛlkɔm bak to yet another very, very important segment, na wi Kɔmɔn Tɔk. Tide, we na May 9, 2020, wi gɛt fo major issues dɛm fɔ kam luk at. Wan, di prɛsidɛnt in spich. Secondly, Padema Road prison break, riot or attempted. Third, the Lunsar saga. Fourth, the Tombel wahala. Suggestions and recommendations as usual. Una ɔl no mi nem, mi nem na Mohammed Kargbo. If na di fɔs tɛm dis fɔ jɔyn wi, una wɛlkɔm to Wi Kɔmɔn Tɔk. Ɛn dis na di program we de actually fɔ advocate fɔ wan tin, Salone fɔs. Mek wi Salone fɔs. That's all dis program de about. Ɛnitin we connected towards Salone fɔs, wi de sɔpɔt am. Na in mek dis program ya de fɔs. Yu no, di recent ugly developments we de tek ples na di kɔntri dɔn convince sɔm of wi se, yes, indeed, there is a need, an urgent, dis na a clarion call fɔ mek wi kɔntinyu fɔ du di advocacy fɔ lɛ common sense prevail na wi lida dɛn ed. Yu no, a kin tɛl sɔm of mi frɛnds dis. There is no problem, there is nothing wrong fɔ lɛ wi create a department of common sense. Bikɔs luk at wetin de apin na di kɔntri rayt naw. Salone de on ticking time bomb. It's so sad, it's unfortunate fɔ se di statement ya, but that is na the reality, the sad fact. Yet we are governed, we are ruled by professors, doctors, lawyers, experts, peace and conflict resolutionists. These are pipul dɛn we dɔn gɛt tumɔs experience, bɔt yet di buk sɛns, i fiba lɛk se i nɔ gɛt no natin we i de bring kam fɔ wi. Na divisive, retrogression, backwardness, ɛn i de sow the seed of discord among one another, among each other. Yu no, according to, lɛ a quote in wɔd dɛn correctly, we se, "The illiterate of the 21st century will not be those who cannot read and write, but those who cannot learn, unlearn and relearn." These are the correct statement dis. Ɛn dis i connected to wi lida dɛn. It seems as if wi lida dɛn, dɛn nɔ de lan nyu tin, ɔ dɛn jɔs kip ɔn de du di sem mistek over and over again, revenge upon revenge, revenge after over, upon revenge. You know, it makes no sense fɔ kip ɔn doing the wrong thing perfectly, lɛk aw i de apin na di kɔntri. Naw, let's start from the president's speech. Listen to the president's speech. Wi kam, wi analyze the speech, and then we move on to the next stage. I want to call on all Sierra Leoneans to celebrate the ties that bind us as a nation and not the angers that blind us. We convened a national convention that agreed to constitute a permanent commission for peace and national cohesion that will identify and address all triggers of conflict in our nation. Over and over again, I've asked every Sierra Leonean to contribute to building inclusive and resilient national institutions, to consolidate our democracy, and to build a peaceful Sierra Leone. The Sierra Leone unrelenting barrage of attacks against the state, state officials, public and private persons, and properties. This harkens back to a public threat issued by the losing presidential candidate that the All People's Congress Party will make the country ungovernable. One would therefore expect that the leadership of the All People's Congress will, like the leadership of other political parties in Sierra Leone, would have publicly and staunchly condemned as well as dissociated the party from any person or groups of persons who incite hate, associate with and support violence, or participate in violence against the state. They have not. Instead, the leadership has made public statements that have heightened tensions. Evidence emerging from investigations have named known local leaders and members of the APC as being responsible for inciting, planning, financing, mobilizing, and in some cases actively participating in violent terrorist attacks against the people of this country. The silence of the national You know, it makes no sense fɔ keep on doing the wrong thing perfectly over and over, over and over again. Aw mɛni tɛm wi dɔn tɔk to wi lida dɛn mek dɛn exhibit honesty in their dealings, in their ruling, we dɛn de execute their own powers and authority we wi gi dɛn? Aw mɛni tɛm we wi dɔn aks wi lida dɛn fɔ mek dɛn gɛt empathy fɔ wi? Not only sympathy, but empathy. Mek dɛn de, lɛ dɛn fil wi, lɛ dɛn tinap na wi shu. Aw mɛni tɛm wi dɔn tɛl wi lida dɛn se wi fɔ kam togɛda as wan famili? Yuniti na di ki. Yuniti na di wɔd. Yuniti na di frez we wi fɔ ɔl rali agens. Naw, if yu lisin to di prɛsidɛnt in spich, dis na spich we i stat ɔf vɛri wɛl. Tɔk bɔt di ishu dɛn we rili de apin, bɔt i blɔnda. I blɔnda along the line. Ɛn dis dɔn jɔs muv on to di pɔynt. Na dat mek sɔm ɔf wi sɔntɛm wi nɔ de ebul ɔndastand di manner in which wi lida dɛn de rili de si tin dɛn. We pipul dɛn de on di ɔpozishɔn, we dɛn nɔ gɛt pawa yet, dɛn de si tin dɛn in a different perspective. Dɛn de si tin dɛn as aw i fɔ de. Bɔt as soon as dɛn gɛt pawa ɔ dɛn go ɛn jɔyn within the realms of power, dɛn completely blind. Bak dɛn, a mek a sɛgmɛnt we a tɔk bɔt di rizin way wi lida dɛn de fel, i kɔnɛktɛd to di advayza dɛn. Ɛn dis na tipikal ɛgzampul. Wit ɔl di profɛsa dɛn we dis gɔvmɛnt gɛt, wit ɔl di dɔkta dɛn, pipul dɛn we stɔdi peace and conflict resolution, ivin di prɛsidɛnt stɔdi peace and conflict resolution. Ɛn dis na mɛsej ɔf anga, na mɛsej ɔf disuniti, na mɛsej ɔf intimidation. You know, for the fact that the president go ahead and use the word of terrorist, you know, come on. We are all one family. Wi ɔl na dis tin, these are things we wi sidɔm togɛda, wi tɔk. Wetin wi bin de ɛkspɛkt di prɛsidɛnt fɔ tɔk, na fɔ kɔl on yuniti, yunayt wi difrɛn frakshɔn dɛn, mek wi kam togɛda, lɛk aw i stat di spich. Bɔt rather than i swɛ, yu no, lɛk, i impɔsibul, absolutely impɔsibul fɔ mek yu rul ɛni kɔntri we divayd. There is no magic. There is no formula for this. Ɛn nɔbɔdi nɔ de na di wɔl we go rul a kɔntri we divayd. Ɛn we yu luk at Salone, na jɔs slayt difrɛns bitwin APC ɛn SLPP in terms of political strength. So ɛni lida we wan yuz kɔmɔn sɛns, na dat mek wi de se lɛ wi yuz kɔmɔn sɛns. Di bɛst yu kin ebul du na fɔ manuva, tray fɔ brij di gap. Bɔt wi de tɔk bɔt yuniti. Bɔt yet, we yu chɛk, yu no, wi nɔ de kam tɔk ya agens di gɔvmɛnt. Dat na di pɔynt. Ivin if a tɔk agens di gɔvmɛnt, bikɔs a fil se na di rayt tin. Yu no, bikɔs sɔm pipul dɛn de, we yu tɔk di trut, we yu put awt fakt dɛn, dɛn de brand yu fɔ bi APC, ɔ dɛn de brand yu fɔ bi SLPP. Sɔm ɔf wi, a nɔ ɛva jɔyn no pɔlitikal pati, a nɔ gɛt pati kad. A de ɔn wan tin, fɔ Salon in bɛtɛ wan. Bikɔs i de ɔt sɔm ɔf wi. I de bɔyl in wi, wi de fil bikɔs wi de no se di sɔlushɔn na Salon, di prɔblɛm na Salon, na atifishal prɔblɛm dɛn we wi lida dɛn kriet, fermented. Dis gɔvmɛnt frɔm we i kam na pawa, wi si se lɛk di rol at which dɛn de muv ɔn, na a rol we lɛk dɛn gɛt pipul dɛn arawnd dɛn we na lɛk rivɛnj. Starting from di tɛm we wi aylayt fɔ di ishu dɛn we dɛn sak pipul dɛn arbitrarily na Statistics, dɛn sak pipul dɛn na Wataki, dɛn sak pipul dɛn na NRA, dɛn sak pipul dɛn, yu no, lɛk, dɛn bin jɔs de sak, sak pipul dɛn in a manner in which we, yu no, i rili penful, i rili penful. Ɛn Prɛsidɛnt Bio, bifo i kam na pawa, nɔto so i prɔmis di pipul dɛn. In fact, a lot of pipul dɛn bin prifa to the then opposition, the APC, to the then candidate, we na Samura. Bikɔs dɛn luk at am se, averagely, He's a younger guy, you know, he's a younger man to Samura. Meaning that i fɔ si tins in a way. But yet, dis kabal ya, dis patriotism we wi lidas dɛn dɔn pe to dɛn pɔlitikal pati, dɛn de pe mɔ obeisance to dɛn pɔlitikal pati diktet, to di pipul dɛn we de prich, we de blo di trumpet of war. We at the end of the day, dis nɔ gɛt fɔ bɔn gud pikin fɔ ɛnitin. Na di las tin dis. Prɛsidɛnt Bio, wetin a bin ɛkspɛkt na a message of peace, unity, oneness, and fight wi kɔmɔn ɛnimi we na coronavirus. But unfortunately, dis spich dɔn kam wit anɔda very tension. Naw, lɛ wi muv ɔn to dis. Lɛ wi muv ɔn to di nɛks tin we apin. Naw, as una ɔl no, di Pademba Road prison na wan ɔf di most secure ples na Salone. But yet, wi si we de apin dɛn few days ago, 1 week ago, we unfortunate incident tek ples. Ɛn frɔm wetin wi ɔndastand, dia political prisoners dɛn, wi kin put am so, ɔ a very highly profile opposition leaders dɛn, the likes of Paolo Bangura, Albert George Williams and others we de na di prizin, we rumour bin go arawnd se, yɛs, dɛn wan yuz di state of emergency fɔ gɛt rid ɔf dɛn pipul ya. Yu no, na in mek wi kin ɔlwez de put tins dɛn fɔwad. Bak dɛn, we di prɛsidɛnt bin diklia di 12-month state of emergency, mi na wan ɔf di fɔs pipul dɛn we kam ɔp wit a stetmɛnt we a si se di prɛsidɛnt in state of emergency is disproportionate. Whatever, because there was no justification for 12 months. During dɛn tɛm dɛn we diklia 12-month state of emergency, there was no single coronavirus recorded case nor death. Yet 12 months. Luk at di kɔntri dɛn we thousands de day. Yet up till now, dɛn nɔ diklia am. So there was a problem. A mek a stetmɛnt se this can be abused. And exactly, it can be abused, it can be misused. Yet, so wi palimɛnt na rubber stamp parliament. Parliamentarian quickly de approve dis. I go ɔn. Naw luk, ɔnda di state of emergency, di kɔntri de in a very tense situation. Wi si wetin apin. Naw, tan di Pademba Road Prison. Dis na wan ɔf di most secure ples na Salone, Freetown. Yet, wi si wetin apin a week ago, we unfortunate incident tek ples. Frɔm wetin wi ɔndastand, mɔ dan 40 pipul dɛn day de. Of course, dis akawnt i difrɛn frɔm wetin gɔvmɛnt se. Gɔvmɛnt fɔ se 8, 12, 14, and so on and so forth. Bɔt wi ɔl kin no se gɔvmɛnt figɔ nɔ kin bi di trut. Na jɔs dɛn yon stetmɛnt, at least fɔ minimize situation. But again, if yu luk at di tin, the nature at which this happened, udat gi dɛn ɔda dɛn de fɔ go kil pipul dɛn insay prizin? Ɛn frɔm wetin wi ɔndastand, na di prɛsidɛnt in bɔdigad dɛn. Ɛn egen, frɔm wetin egen wi gɛda, bikɔs ɔf di high profile figures dɛn we de na di prizin, pipul, the likes of Paolo Bangura, the likes of Albert Williams, these are threats we, tru di state of emergency, dɛn bin yuz dis riot, prison riot, fɔ gɛt rid ɔf dɛn pipul ya once and for all. Egen, anɔda vashɔn se di APC na dɛnsɛf sɛf create, manufactured, plot dis tin fɔ go mek shɔ se yes, indeed, dɛn create an unnecessary situation we go lid to di rilis ɔ fɔ fri dɛn pipul ya. Ɔl ɔf dis de in investigation. Bɔt fɔs, lɛ wi lisin frɔm an eyewitness in di prizin, we na prizina ɔlso, ɛn wi kam bak fɔ kɔntinyu. Dɛn go wit am. Pa mi, a rɛdi fɔ tɛl una di fakt o. Na de ya dɛn de opin Paolo bay 4:30. Bikɔs mi, mi sɛl we a de, na mi de na di sɛl, yu nɔ de pas wit inmet na di yad. A nɔ si am. Bikɔs dis bak get, dɛn nɔ de yuz am nɔmɔ so. We dɛn de pas wit inmet, na frɔm ɔp ya na waka go to da ɔda blak get. So da blak get oba na we na di lion get. Na de dɛn de pas wit inmet. Ɛn mi de na da blɔk oba so, sɛl 4 oba so. Wetin na di blɔk in nem? Wilberforce blɔk, sɛl 4. Wilberforce, oke. Na de mi de. So dɛn nɔ de pas wit nɔbɔdi na di jel we a nɔ de si. Due to di get we yu de. Due to di sɛl we mi de, a de si di get, a de si oba to Ocean, a de si ɛvribɔdi. Bɔt a nɔ go ebul si bak ɔf Clarkson bikɔs usay a de na kritikal say. Ɛnibɔdi we de pul ɔp ya, na de dɛn de pas wit am. Yu ɔndastand? So wi dɔn gɛt dis. So these are the issues dɛn we Wɛda i go jɔstifay dis, bikɔs ivin frɔm wetin wi dɔn yɛri so, anɔda vidio kɔmɔt frɔm di sem gay we rifyut dis klem se na lay i bin de lay ɔ wɔtɛva. So dis dɔn kɔnfyus di pipul dɛn. Bɔt frɔm di prɛsidɛnt in stetmɛnt, yu no, lɛk, without even waiting for the investigation, i dɔn pas vadikt se, tɛknikali i dɔn pɔynt di blem to di ɔpozishɔn, se na dɛn rispɔnsibul, yu no. So na dis aw wi kin tɔk abawt. Wi nid fɔ kriet a department of common sense. These are like metaphorically, wetin a de tray fɔ tɔk, nɔt nɛsisarili a structure, a building, wherein for the manner in which wi de adrɛs ishu dɛn, wi de rul ishu dɛn, wi de naviget ɔ wi de kɛri awt wi dilins. Bikɔs di mana in which di kɔntri de muv so naw, if wi nɔ tek tɛm, wi ɔl go rigrɛt am. Ɛn wi de pre to Gɔd fɔ lɛ i nɔ rich da lɛvul de. Ɛn wi ɔl gɛt rispɔnsibiliti. Na dat mek a se wi ɔl gɛt rispɔnsibiliti fɔ lɛ at list wi ple wi yon pat. Naw, lɛ wi muv to di ɔda ajɛnda, we na di Lunsar saga. Naw, di Lunsar saga, mi, a fɔchunɛt fɔ wok na Lunsar as a dɛpyuti manija ɔnda di wata wɔks. Na wi bin rispɔnsibul fɔ de sɔplay wata na di ɛntaya tɔŋship fɔ di fɔs tɛm, mɔ dan 34, ɔp to mɔ dan 40 ia ago, we dɛn nɔ bin gɛt payp-bɔn wata. Na wi bin de sɔplay. So a no a bit of Lunsar. A nɔ de jɔs kam tinap tɔk ya. Naw, di yut dɛn, there is a vacuum. There is a difference. There is a vacuum. There is a, a go put a complete connection between the ruler, we na di paramawnt chif, Chif Koblo, ɛn di ɔda we de rul in sɔbjɛkt. There's complete vacuum. In other words, dɛn nɔ de mit, dɛn nɔ de si eye to eye. Ivin frɔm di tɛm we di maynin kɔmpni de ɔpret de, dɛn bin de akyuz am fɔ kɔrɔpshɔn. Dɛn de akyuz am fɔ kɔrɔpshɔn, braybi, ɔl dɛn stɔf dɛn de. At wan tɛm sɛf, it's so funny, i bikɔm technically an employee of one of those company, we na London Mining, which was shameful as far as mi ɔndastand. There was one guy na Lunsar, we na Usman Kayanke, we na lɛk a yut, of course, di ej brakɛt na Salon, yu no se wi kin de 40, 50, wi kin se wi na yut. Bɔt i de widin di brakɛt we wi kɔl am na Salon as yut, we lɛk i wild so mɔch pawa wit di yut dɛn we dɛn nɔ de si eye to eye wit di paramawnt chif. Naw, lɛ wi lisin fɔs di akawnt frɔm di ripɔta dɛn we bin de, we wi go boro di sɔs frɔm AYV kwikli. Incidents of riots are frequent in recent times, especially in the capital, Freetown. But it seems as if the provinces are about to emulate an example unworthy to be emulated. In Lunsar, the chiefdom headquarter town of Marampa Chiefdom, witnessed an ugly scenario synonymous to that of a jungle. The whole riot started after police at the Lunsar division invited an influential young person for interrogation. Suleiman Kabia, fondly known as Bolgo, was invited on allegation of circulating defamatory statements on social media against Paramount Chief Koblo Queen of Marampa Chiefdom, Port Loko District. Thereafter, youth in their hundreds demanded the release of their colleague, and the denial of this request transformed the whole situation to a chaotic scene. This is an account of what we gathered upon arrival. Dɛn kam bɔn ya na os. As yu si nɔmɔ naw. Dɛn bɔn di ɔda say naw. Dɛn bɔn di ɔda motoka na do. Dɛn go rayt insay di pa in bɛdrum. Dɛn tif di pa in mɔni. Ɔpsay opin. Kam, kam go insay di pa in bɛdrum. Range Rover. Na Range Rover. Range Rover. Dɛn bɔn di pa in motoka. Yɛs. Usman Kayanke, dɛn sɛn dɛn. A bin gɛt a mɛsej we dɛn bin go invayt dis bɔy we kɔl insɛf Lunsar Adebayo. Na so i kɔl insɛf. So dɛn bin go fɔ kɔl am fɔ inviteshɔn. Na i kam. Dɛn bin gɛt ɔda kɔlig dɛn we dɛn de na di tɔŋ. I se mek dɛn kam ɛskɔt am fɔ wetin wi nɔ no. So dɛn bin de tray fɔ cross examination agens am, bɔt wetin apin frɔm de naw, pipul dɛn kam de ston. Nɔ, wi nɔ de gri. Wi want wi brɔda, wi want wi brɔda. Dɛn go pul. So di current situation na a long outstanding grievances we bin dɔn bɔyl fɔ a lɔng tɛm. Dis nɔto tide o, i dɔn de de fɔ a very long time. Di pipul dɛn jɔs de yuz na du dɛn vengeance ɛn fɔ lɛk at least sɛn dɛn anger to the paramount chief, you know. You know, like, it's difficult na any given situation, na any given territory, a town, a country, if yu di ruler nɔ de in touch wit di pipul dɛn we yu de rul. If yu nɔ kɔnɛkt wit di grassroots ɔ di pipul dɛn, di subject, dɛn definitely yu rul wan go bi very difficult. Ɛn dis na exactly we de apin, na in de apin na Lunsar. Di paramount chief de rili sɔfa. Why? Bikɔs i nɔ de kɔnɛkt wit in pipul dɛn. And because of the distrust and accusation we de agens am, with so many examples around we pipul dɛn de gi, i dɔn bikɔm difficult fɔ am fɔ lɛ i ebul gɛt rɛspɛkt, fɔ lɛ i ebul gɔvan. In fact, na di tɔŋ sɛf, in rɛspɛkt as a paramount chief i minimal. A de tɔk bɔt di fact. Di accusation dɛn de frɔm we dɛn wan put da pol. Instead of dɛn go put am ɔda say, i se mek dɛn put am na in os fɔ lɛ i go gɛt 24 hours layt. Ɛni goodness we kam na di tɔŋ, i fɔ kam to am directly. Ivin we di mining companies dɛn bin de, dɛn mek shɔ se na in, most of di motoka dɛn na dɛn de tek, as against di ɔda smɔl smɔl guy dɛn na di tɔŋ we maybe gɛt wan ɔ tu motoka dɛn we de tray fɔ slɔt fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt a little and nothing, you know. Dis na wan of di issues dɛn we rili, rili de ambɔg da kɔntri de, da tɔŋ de. Naw wi muf on to di ɔda pɔynt, probably di las wan, we na di Tombo wahala. Di Tombo wahala, a unfortunate incident. Naw, i jɔs apin afta wi kɔmɔt frɔm lockdown, 3 days lockdown, we di prɛsidɛnt anawns. We di regional coordinator fɔ COVID-19 da say de gi instruction se di bot dɛn nɔ fɔ pas 10 we de go na si. We frɔm wetin wi ɔndastand, mɔ dan 200 bot dɛn de. Ɛn dɛn pipul ya, wi gɛt fɔ rimɛmba se dɛn livelihood dipɛn on fishing. Dɛn famili dɛn. And we all know aw di kɔntri dɔn de. Fɔ lɛ, you know, like, dis na di pɔynt, tɔk, dis na di tin dɛn we wi de tray fɔ tɔk bɔt. There's a need fɔ lɛ wi leaders dɛn tray fɔ manej tri tins: honesty, empathy, and unity. Dɛn tri tins dɛn very important fɔ rul ɛni kɔntri. If wi ɔnɛst to wisɛf, wi de ebul diliva to wetin di pipul dɛn. Wi ɔnɛst to di pipul dɛn. Ɛnitin wi tray fɔ bi ɔnɛst. Wi nɔ go ebul emphasize the importance of honesty ya. Wi tɔk bɔt empathy. Fil di pɔsin, tinap na di pɔsin shu in pozishɔn. Yu go no. Nɔ go tɔk bɔt angri we yu nɛva slip angri. Yu nɔto po man, nɔ tɔk bɔt poverty, yu nɔ fil am. Jɛntliman fɔ tɔk bɔt gentry, i no di bɛtɛ of. Pipul dɛn go biliv am mɔ. Po man go tɔk about the feeling about being poor. So with all this, if yu tray at least fɔ imajin yusɛf, put yusɛf in dɛn pozishɔn ɔf dɛn pipul, dɛn category, aw pɔsin de fil. Wi ɔl dɔn slip angri. A no wetin na angri. So a de tɔk bɔt angri. A no exactly. So if sɔmbɔdi de ɛn a de tɔk bɔt angri, a de ɔndastand am very quickly pas pɔsin we nɔ ɛva slip angri. Dis na di fakt. Wi si aw i kɔmɔt. Properties dɛn we worth millions, lives dɛn lost just because of wrong statement we sɔmbɔdi wan ɛksasayz in pawa. You know, all of in the name of na mi de na pawa, na authority, state of emergency. Health center we pipul dɛn fɔ go in kes pipul dɛn sik naw. So dat mek sɔntɛm wi de ivin tɔk bɔt, dis na di general tɔk bɔt di common sense. Di common sense not only to leaders dɛn, to wi yutman dɛn, to wi pipul dɛn, to wisɛf. Bikɔs aw yu de go bɔn health center? Wetin health center gɛt ɛnitin fɔ du wit yu, for God's sake? If sɔmbɔdi gɛt emergency naw, especially we wi de na dis current situation, usay dɛn go tek pipul dɛn naw fɔ go admit dɛn? Di polis steshɔn we fɔ menten law and order, if yu go bɔn dɛn, pipul dɛn os dɛn, pipul dɛn ka dɛn, how dis so connected to your grievance? Of course, wi no wetin the individual in question did was wrong, was totally wrong. Bikɔs pipul dɛn gɛt fɔ survive. Naw, lɛ wi lisin, lɛ wi wach sɔm of di clip dɛn kwik ɛn kam bak. Yu no, di polisman, a tink dɛn go stɔp di fishaman dɛn. Naw, yu de si layv, Tombura naw dɔn riot. urgently. Yu de si pipul dɛn de na strit, de ston di polis dɛn, de stɔp dɛn. Ɛn dis situation is very hard. Gɔvmɛnt nid fɔ tray fɔ put measures in place fɔ si aw bɛst dɛn de stɔp dɛn kayn situation dɛn ya. Rili, yu no se pipul dɛn na di si dɛn de sɔvayv. If di pipul dɛn de sɔvayv na di si, polis ɛn soja de se pipul dɛn nɔ fɔ go na di si, ɛn naw di polis and the soldiers, people are misbehaving, stone. So as wi de si, di strit dɔn jam-pak, difrɛn pipul dɛn de na di strit, de strayk, ɛn bikɔs dɛn no se na dɛn de sɔvayv, yu no. So as wi de si di krawd. So ɔl ɔf dis de muv ɔn. Ɛn luk, bɔt a jɔs want, fɔ naw, mi yon suggestions and recommendation we a de mek to di prɛsidɛnt, to di gɔvmɛnt, to pipul ɔf Salon. First and foremost, wi de kɔl ɔn di Interreligious Council of Salon fɔ mek dɛn ple an active part. Di we wi kɔntri de rayt naw, wi nid pipul dɛn fɔ spik awt. We yu gɛt 5, 10 pipul we de lisin to yu, we de fala yu, tɔk to dɛm. Lɛ common sense prevail. Se wi nɔ gɛt no ɔda Salon, na wan Salon. Lɛ wi nɔ mek mistek o. Lɛ wi nɔ yuz stupidity. Bikɔs wetin wi de tray fɔ bring awt naw, wetin wi de push at, wi de on the brink of going to something we i terrible, i nasty. Wi de kɔl ɔn wi jɔnalist dɛm fɔ mek dɛn ripɔt responsibly. Mek dɛn rayt responsibly. Mek dɛn nɔ fan the flames of fire, danger. Lɛ dɛn nɔ blo the horns or the trumpet of war. We can't afford it. Di civil society organizations dɛm, we wi bin de ɛkspɛkt much frɔm dɛm, we largely enough dɛn dɔn kip saylɛnt, wi de kɔl una. Dis na una tɛm dis, una akt, una tɔk to pipul dɛm. Una mit di political divides, di APC, di SLPP, di NGC, ɔl. Mit dɛn pipul ya. Behind closed doors, open doors, whatever means, una gɛt a rol fɔ ple. Yu we de lisin mi, na yu rispɔnsibiliti fɔ kam dɔŋ. Di yutman, lɛ nɔbɔdi nɔ ful yu. Di pɔlitishan dɛm, majority of them, if not all, dɛn pikin dɛm, dɛn famili, dɛn de sef, dɛn de abrɔd. Dɛn go yuz yu, misyuz yu, ɛn dɛn yu day fɔ natin fɔ yu pipul dɛm. Nɔ fala makata pɔlitishan. If pɔlitishan dɛn ɔnɛst, dɛn pikin dɛm na dɛn de put bifo fɔ go fɛt, fɔ rayɔt, fɔ whatever, fɔ protɛst, na dɛn dɛn de put bifo. Na dɛn de se dɛn de fɛt fɔ yu. Dɛn se dɛn want fɛt fɔ yu. Dɛn want fɛt fɔ di kɔntri. Dɛn want fɛt fɔ di pipul dɛm. Yɛs, dɛn yon pikin dɛm, dɛn nɔ de put dɛm bifo. Mi brothers and sisters, we cannot afford, I repeat, we cannot afford if wi mis dis opportunity fɔ lɛ wi tray fɔ reorganize wisɛf as wan famili and avoid the tension and come to one single common sense, single common sense we fɔ alaw peace, stability and unity fɔ prevail. To di prɛsidɛnt, dis na di rɔng tɛm dis fɔ mek a spich lɛk dis. I uncalled for, i unacceptable fɔ brand Sierra Leoneans dɛm fɔ being terrorists. Dis nɔto di tɛm fɔ blem. Dis nɔto di blem tɛm. Dis nɔto di blem gem dis. Dis na di tɛm fɔ exhibit a true leadership. You cannot, it's impossible to govern a country we divayd. Impossible. Whoever is advising you behind closed doors, those people, someday, somehow, if something get out of hand, if something get out of hand, na yu dɛn go ol rispɔnsibul. Bikɔs na yu we ilɛkt. Na yu na di prɛsidɛnt, na yu gɛt fɔ go ansa kwɛstyɔn. Platform, TTP TV. Oh yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi swit, swit Mama Salone. Naw wi ɔl fɔ kam togɛda as wan. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Ɛnisay we yu de, i nɔ mata. Ɛni trayb we yu bi, i nɔ mata. Ɛnitin yu de du, i Sierra Leone, lɛk a big kɔntri tri we briz nɔ de shek. TTP TV, Talking Points platform. Dɛn de gi wi infɔmeshɔn bɔt Salone. TTP TV, Talking Point platform. Fɔ nyuz ɛvri de na wi kɔntri Salone. Fɔ ɛdyukeshɔn, ɛntatenmɛnt, pɔlitikal afias, TTP TV.